Bastığınız zaman arka tekerleklerden gacırdama sesi geliyorsa görmüş olduğunuz gibi bu balatalardan dolayı yapar. Buraların pürüzsüz değil, pürüzlü olması gerekiyor ki balata rahat tutsun. Kampananın içini de zımparalayacağım. Buraların da pürüzlü olması gerekiyor. Pürüzlü dediğim tırnağın değmesi gerekiyor. Yani böyle kayış gibi inmemesi gerekiyor. Bu kayış gibi indiği zaman da siz frene bastığınızda bir ses meydana geliyor. Tutuş da azalıyor. Fren balatam kalın olduğu için değiştirmeyeceğim. Balata spreyimle temizleyeceğim. Temizledikten sonra zımparamı yapacağım, takacağım, sorun gidecek. %90 bundan, bilginiz olsun.